Okay, lero ndachoka mtauni ndapita kumuzi. Ndachoka mtauni ndapita kumuzi. Nde kumuzi kwakuno kwene ndikoti koti kaiwe ndi dolo, kaiwe ndi ndani, kandi big man, nyumba ziliyene azioneke mofanana kumuzi. Ndikuti muzi uliwonse uli ndi design yake. Muzi uliwonse uli ndi design yake kumenekoko. Ndikuti kumapezeka kuti aliyense at least ngini yake izizi nde zinachokera kwa bwana Mao Zedong. Kulibe zoti panopa ayi ndisinthe, iyayi, amasintha mkatimo, amasintha mkatimo. Komanso kunoko solar nde inalowa deni iliyonse panopa amayika zimapanel za solar, nanga si kumuzi. Komanso zodabwitsa kuti kumuzi kunoko kuti magesi samazima nkale, mwina solar yo akupanga zoti ipange save chani mabili amagesi. Koma nkhani yake ndi imene iyoyo ndithu. Anthu akunoko ndi alimi. Ndi ndifuna ndipite chakumaliza ukoko just to show you what's up. Ndikuti muzi uwu ndi kaya kwa ndani. Ndikuti nthawi zambiri anthu onsewa amakhala ndi surname imodzi, amakhala ndi surname imodzi. Komanso anthu akumuzi panopa chifukwa cha urbanization zinapezeka kuti ana onse anathawira m'matauni. Panopa ndikuti kunoko kuli anthu okalamba okhaokha. Ndikayenda m'mindamo mungokhala anthu okalamba, midala ndi zina zotere. Koma kuti upeze achinyamata olo ana akusewera, iyayi. Pakana zafika poti masukulu a kumalo ngati kunoko mapezeka kuti muli mwana mmodzi, chifukwa chokuti anthu ambiri amapita mtawuni kukapeza chani, kukapeza ntchito. Komano mtawunimo sizoti everything is good. Moyo wakunoko ndi wabwino. Mukapita pena pake ukoko kuli chani, kuli koti ulima masamba kuphiri kwawo kwamalima zinthu. Marenti kunoko ndi ochipa. Ndifale mukuona mabigi ena ake akukhalabe kumuzi kunoko. Iyi si Toyota Sienta, iyi ndi Toyota Sienna Limited Hybrid Edition, galimoto yodula kopsia. Koma mabigi wazaiti akukhala kuti ku town kuno. Nde azigogo akamapita ku nyumba amayendera iti iti iti, akamapita kumunda amayendera iti. Nde nkhani yake mangofuna ndikuoneseni what a typical Chinese village looks like. Inde kumakhala tala, inde kuli magesi, inde kuli internet yamphamvu iyoyo, or 3G nde iliko. Number one, number two, achinyamata ndi ochepa, azigogo ndambiri, azigogo ndambiri. Number four, is highly monitored kuno. Kunoko is highly monitored. Ndikalowa apapa ndi ndikafikira kuti uko ndiyo chauko, it's highly monitored. Komanso solar, penetration ya solar ndi yambiri kwambiri. Penetration ya solar yambiri. Komanso concept ya greenhouse amaifira kwambiri. For example, nyumba iyi magrasiwo akupangira zoti mu winter akhale kuti chani, motentha mkatimo. Ndi nkhani yake ndetiti madala tikungothera zuwa kachani. Ndifuna ndipite chauko ndikaone kuti kuchitika chani kumeneko. Koma ndi nkhani yake kunena kuti ku China kunoko mizi amayipanga plan kwambiri. Planning iyi imapangisa kuti nkhani ya control should be easy. Nthawi imeneyo ya one child policy kunoko amene amapezeka kuti amaziwa zoti mzimayi wa umuzi wakuti wakuti wa nyumba yakuti yakuti ali mu status yakuti yakuti. Also they know where to pick you up. Also You have to register, eh? Nenkhani yake ndiye ndilowera papo, ndikatulukire soko. Then imeneyo yamene, that's the way of China. Kumudzi looks like this, kumaoneka chonchi, kumaoneka chonchi. Koma ayi ndithu, muli mabig mmene, big imene ndikuti ukabwera madzulo pachete, amakhala kuti apakira mmene momwese maKia, ma BMW, ndikuti ena achokera mtown ngoko just to chill kunoko. So this is it. I don't know kuti muzi uwu umotchedwa chani, koma ndi zimenezozo. So I am there. I came just for ka exploratory journey leloli and I decided to go out. Nde pali timapicha tinako pa internet paja kunena kuti kumalo ngati kunoko ukaledzera, uziwa bwanji zoti kwanu ndikoko? Ndizovuta, ndizovuta, koma the owners know, ene akamaziwa se, ene akamaziwa ndithu kuti kwathu ndikukoko, eh. And the only tragedy ndiyoti kumalo kunoko panopa, akusowa ana, akusowa ana chifukwa choti birth rate yatsika kwambiri. Birth rate imene yatsikira muja zipangisa kuti anthu azipanga panic kuti economy ilowera kutiko from here. Okay, why are you asking that? Chifukwa choti amwene panopa, already kuti manyumba akuoneka, zimatawa zikuoneka ukokozo, ndikuti mulibe anthu. Ndikuno kwamadalira kugula nyumba, kumanga manyumba to spur the economy. Ndimene zinthu zovutira apapamo, zikhala bwanji? Anyway, here we are kumudzi, clean. Aliyense ali ndi waste management system yake, eh? Waste management bobo, drainage bobo, osataya zinyalala. Komanso kuyenda kuno kwamene kuli zii, osati aneba uku chigumbagumba gu, gu, gu. Yeah, kwabwino, kwabwino. Komanso nde sadeweza chani, CCTV. CCTV yakunoko ndi amachita kuyika ija ya network yoti mkati mumakhala chani, mumakhala monitoring ndi ma sudden movements tomwe toti kungopanga gujuguju, mwina akaziwa zoti kuchitika chani. Samadeweza CCTV. Nde Amalawi tikuti bwanji, eh? Tikuti bwanji? Nonse mukalowa mtawuni pang'ono pang'ono matha kulemera, koma kenako moyo wa mtawuni umazadula, kenako umakanika kutani, kubereka ana ambiri, kenako population imayamba kusika. Ndizi mukuona lero, ndizi mukuona lero kunoko. Of course, granted, nthawi panopa ili 3:30, nde mutha kunena kuti ana mese ali kosewera, ali ku school. True, koma amene atabwera ana panopa kunoko, they are significantly less to make society kuti ikhale chani, to make society kuti ikhale vivacious, as one would say. Nde that ndika disadvantage ka rapid urbanization, rapid industrialization, eh. Panopa kunoko amwene, kalekale mafactory onse anachoka ku Japan, kuchoka ku America, kubwera kunoko chifukwa cha cheap labor. Cheap labor ija panopa it's no longer cheap. Life kunoko inadula kuopsa. Ndi izi panopa. Nde kumuzi kosekuku aliyense ali ndi chani, ali ndi plot uku, ndi amalimako masamba kumene koko, amalimako chani, mbewu za ku China ku, whatever you want to grow, you do it there. And they are blessed with chani, good transportation. Kungochoka mmuzimo, iyo ndi subway. From kumuzi kunoko utha kutenga subway system. Pakana kufika ku CBD, osatsika, osati chani, kungolowa popo, and ulipira as little as 7 yuan, 7 yuan basi, wakutali. Nde utha kukhala kunoko, kumagwira ntchito town. Nde I felt kuti that was amiable. I felt kuti that is something we can think about as we pray to Jesus for him to bless us, for him to bless us. Nde apapa machedwa pa Wenchuan. Wenchuan ndi hot spring, Wenchuan ndi hot spring. Nde tafika pamene ngopo Wenchuan. Alright, Wenchuan. Ine kumene ndimakhala ndi, let's say, 20 minutes from here by subway. Nde ndasiya zinthu zanga uku, bwera uno. Ine magalimoto anthu apakira apa paonsewa, ndikuti eni yake amasiya magalimoto awa, kutenga subway ndikumapita kuntchito, Wenchuan Donglu, Wenchuan Dong, ndikumapita kuntchito, tenga subway. This is a subway station. Subway ipitirira, koma siyipita kutali, chifukwa choti kunoko ndikuti ndikutali ndithu ndi town. So yes, mafuna tifunikiranepo zina ndi zina concerning kumuzi kwanzathu, magesi, internet, intensive agriculture, infrastructure, order. Pa order pamene kutha kuipanga underline kawiri katatu, order. Talking of intensive agriculture, ndikuti timalo ta flat ta boboricha amatipanga exploit to the max. Takhala ndi nthawi, nditha kupita kumindako to see one or two things what's going on there. Seems I have the time, koma ndifuna ndipange zina zake kaye. So it is what it is ndithu pa. It is what it is. Ndikuti basi azigogo kumene koko akupanga zinthu zawo, ndi amakonda kulima timaplot tating'ono ting'ono ndikumatipanga exploit heavily. Samadeweza crop rotation chanchan, pali maplot ena kamatha kungoyikapo mitengo ngati iyo, basi zawo ndikumayenda. Anyway, cheers.